Алагиры районы абон бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом сты культурӕйы дыууӕ хӕдзары Дзуарыхъӕу ӕмӕ Мызуры. Бӕстыхӕйттӕм базилын бантыст национ проект «Культурӕйы фӕлгӕты». Ныр культурӕйы райдзаст галуаны сфӕлдыстадон къордты гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Кадджын мадзӕлтты уазӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Культурӕйы ног артдзӕст кадджын уавӕры байгом. Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕн у ӕхсызгон хабар. Райдзаст цалцӕггонд бӕстыхай, концертон зал 105 бадӕн бынатимӕ ӕмӕ кусӕн уӕттимӕ. Раздӕр та дзы кабинеттӕ уӕвгӕ дӕр нӕ уыди. Ныры уавӕрты сабитӕ тынгдӕр разӕнгард кӕндзысты сӕ курдиат равдисынмӕ. Зӕрдӕрайгӕйӕ архайдзысты къордты. Фыццаг дыккаг къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд байдыдтон кафын ӕмӕ зарынӕн. Ацы къордтӕм ногӕй цӕудзынӕн дон культуры мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тынг рӕсугъд у, тынг дзӕбӕх ӕй сарӕзтой мӕ сын бузныг. Дзуарыхъӕуы культурӕйы хӕдзар 90 азӕй фылдӕр бындурон цалцӕг нӕ уыд. Заууат уавӕрмӕ рцыд. Къултӕ-иу згъӕлын райдыдтой, цар тагъди, пъолтӕ та ныккалдысты. 2010 азы национ проект «Культурӕйы» руаджы хӕдзар сног кодтой. Баивтой йын йӕ цар, йӕ къултӕ йын штукатурить скодтой, пъолтӕ, мӕнӕ нын дзы сарӕзтой, хъарм нӕм цӕмӕй уа, уый тыххӕй дзы сывӕрдтой, цы хъӕуы, уыдон. Мидӕгӕй дзы цыдӕриддӕр и, уыдон иууылдӕр ног ивд ӕрцыдысты. Фӕзындис нӕм фылдӕр авналӕнтӕ. Ныр ам архайдзӕн ас сфӕлдыстадон къорды. Кафджытӕ, зарджытӕ, театралон ӕмӕ сӕхи къухӕй сабитӕ дзаумӕттӕ кӕм аразынц, ахӕм къордтӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сывӕллӕттӕн фадат фӕзындзӕн нырыккон кӕфтытыл сахуыр уӕвынӕн дӕр. Битарты Вячеславы номӕй культурӕйы хӕдзарӕн балӕвар кодтой фӕндыр. Цалцӕггонд бӕстыхай йӕ дуӕрттӕ кӕй байгом кодта, уый фӕдыл сабитӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Мы совместно и руководство района, и руководство поселения наблюдали и в ходе анализа вносили определенные коррективы, которые мы сегодня в ходе совместного вот такого осмотра увидели. Спасибо всем, кто участвовал в этом процессе. Все эти мероприятия для нашей молодежи, молодых красивых людей. Я им желаю, чтобы они в полной мере освоили все азы искусства, состоялись как настоящие профессионалы. Мызуры цӕрджытӕн абон рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Культурӕйы рагон хӕдзары цалцӕггонд бӕстыхай байгом. Боситы Алихан у бынӕттон цӕрджытӕй ӕппӕты хистӕр. Хорз ма йӕ хъуыды кӕны, раздӕр культурӕйы хӕдзары сфӕлдыстадон къордтӕ зыдтой ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Фӕлӕ рӕстӕг куыд згъордта, афтӕ хӕдзар заууатмӕ цыд. Йӕ базилынмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр ӕмӕ сын бантыст. Уӕлдай хӕлмӕ цыди, лӕг дзы бацӕуын дӕр нал уӕндыди, бауырнӕд у, уӕртӕ астӕу ӕрбадын дӕр нӕ уӕндыдыстӕм, йӕ цары-иу ӕз ацӕйтыдтам. Ӕсӕумӕ ныссыдтӕ зӕронд лӕг дӕр ӕмӕ сӕгъӕнӕй фенон ӕз дӕр, мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у мӕ. Хуыздӕрӕн схӕрӕн нӕй, афтӕ хорз у. Цалцӕджы фӕстӕ дзы фӕзынд костюмерон уаттӕ ӕмӕ кусӕн кабинеттӕ. Концертон залы сценӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Афтӕмӕй къордты авналӕнтӕ уыдзысты фылдӕр. Ирон ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ, театралон, вокалон къордтӕ. Сабитимӕ кусынц суанг рӕвдауӕндонӕй райдайгӕйӕ. Мызуры культурӕйы хӕдзары архайынц Бурон ӕмӕ Уыналы сывӕллӕттӕ дӕр. Арӕх-иу сфӕлдыстадон къордтӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисынц районы ӕмӕ республикон конкурсты. Раздӕр сценикон уӕлӕдарӕсӕй цух кӕд ӕййӕфтой, уӕд ныр республикӕйы сӕргълӕууӕджы ххуысӕй хъуыддаг раивта. Махмӕ ахӕм костюмтӕ никуы уыдис. Нӕ сывӕллӕттӕн сӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Сты аст парӕйы, сау цухъатӕ ӕмӕ ахӕм къабатӕ. Ис ма сын солисттӕн урс разгом ӕмӕ урс цухъа. Ис сын ӕгънӕджытӕ, рӕттӕ, худтӕ, лӕппутӕн хӕдӕттӕ, рӕттӕ ӕмӕ хӕлӕфтӕ. Культурӕйы хӕдзары ис чиныгдон дӕр. Ифтонггонд у нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг йӕ чингуыты нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа. Хуасауты Алинӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.